y bwyntiau o'r gêm hon ar S4C heno am 5:15. Croeso i Gorwen am ragor o reslo. Mae Cymru Cymraeg sy'n reslo yn greaduriaid gobrin, ond mae Cymraeg sy'n ymarfer yr un grefft yn dipyn o'r yfeddod. Ond heno, mi fydd Taranwen o'r Wyddgrig yn mentro i'r sgwâr. Helo, Simai. Helo. Sut mae hogan o'r Wyddgrig yn dechrau yn y busnes reslo yma? Wel, dwi'n wasa wedi bod yn hogan sy'n sefyll i fyny ar fy hun, a diddordeb mawr mewn reslo pen gerfais i'r gyfle gan Orig Williams i'w reslo roeddwn i ar ben Fynigon. Ond sut fywyd ydy'r bywyd reslo i ferch, lly? Wel, dwi wedi bod ati rwan tua tair flynedd. Dwi wedi bod yn reslo yn Ewrop. Mae'r reslo'r gorau yn Ewrop, a dyna lle dwi wedi dysgu o. Beth am y ferch mae sy'n reslo yn eich erbyn chi heno, Donna Marie? Beth ydych chi'n wybod amdani hi? Wel, mae hi wedi bod yn reslo mwy amser na fi. Mae genddi hi mwy o brofiad, ond mi roi watfwr iddi heno. Wel, gobeithio'n wir. Pob lwc i chi nes ymlaen. Diolch yn fawr. Wel, dyna ni, fel dydysi, mi fydd Taranwen yn reslo nes ymlaen. Cyn hynny, mi fyddwn ni wedi bod yn America i weld gornes drap. Ond rwan, Tony Stewart yn heddiw Danny Boy Collins. Wrth y sgwâr, wrth gwrs, Nick Parry. Diolch Bryn. Ac fel y gwelwch chi, mae pethau ar ei fyny gan i ddeud i Tony Stewart. Ac ar fi'n mynd ar ei lawr, dwi'n credu. A chychwyn bach anghyfforddus iawn i'r Gwyddel ifanc. Y dyfarnwr ydy John Harris ac angen iddo fo daro golwg ofalus yn gynnar iawn yn yr ornest. Symud llithrig gan Stewart, dyna ydy i gryfder mawr o. Ac fel y gwelson ni yn y fan honno, mae o'n bur ystwyth hefyd. Ac fe fydd yr ornest yma yn brofiad da i'r Gwyddel ifanc. Ddwy neu dair mlynedd yn ôl yn unig, roedd Danny Boy Collins yn cychwyn i'r yrfa yn fachgen ifanc addawol fel y gyma Tony Stewart nawr. Ac os y bydd Stewart yn datblygu fel yma Collins di gwneud, yna fewn aifo datblygiad campus. Crosol braich gan Danny Boy Collins. O fryste, tafliad da gan Stewart. A postia da wedyn, ac mae hwn yn gychwyn addawol. 2 munud wedi mynd, 5 minutes. Mae Stewart yn cael ei hyfforddi gan hyfforddwr reslo tîm Olympaidd Gogledd Iwerddon. A bobl bach, mae yna gryn syndod yn y neuad yma. O weld y cychwyn mae Stewart yn ei gael. Achos fel y gwir o'r rhan fwyaf ohonoch chi, mae Collins yn ddawn arbennig iawn. Ameliad fach yn fanna roedd na awgrym a bydde'r ddau yn cael cwymp yr un pryd. Mae hynny yn bosib. O, cic gampus gan Collins. I ochr y pen. Ac ar ôl dioddau, mae Stewart yn dysgu'r wers yn gyflym ac yn taro'n ôl yn syth. Reslo ardderchog. Collins yn meddwl am y cranc yn mynd am yr hoeliad yn lle. Stewart yn llithrig. Nid am y tro cynta, awgrym, mae Stewart fydde'n cael y cwymp holl bwysig. Mae hon yn oblygu yn ornest fach ar ferchog.
Deunaw oed yn unig ydy Stewart. O Carrick Fergus yng Ngogledd Iwerddon. Ond ar brydiau. Ac ar brydiau yn unig. Mae o'n o'r awyddus. Ac mae o'n gwneud camgymeriadau. Yn yr awyr. Y gwahoddiad gan y dorf i Collins fynd am y malwr. Y cwmpen glin ddaw. Well, Stewart ydy pencampwr ysgolion Prydain Fawr. Mae wedi dal y teitl am y ddwy fynedd diwetha. Tacl awyr ar dderchog, mynd am yr hoeliad croes. A phan fydd Stewart ychydig bach yn gryfach. Fe fydd symudiadau fel hyn yn cael ychydig bach mwy o effaith am y Collins yn gri. Dyna welliant. Ond dyna eith eto. Dim digon o bwysau a chryfder i wneud yr hoeliad gyfri. Stewart wedi dioddau unwaith a doedd o ddim yn barod i ddioddau cwmp englin arall. Ac fe nath o'n dda bryd hynny. Mae'n beth braf gweld dau mor ifanc yn datblygu cystal. Danny Boy Collins fel Stewart wedi bod yn bencampwr ysgolion. Mae yna gryn ddiddordeb ymysg bechgyn i fync nawr yn y gamp yma. O! Cic ar y tro gan Collins. Doedd Stewart heb ddisgwyl honno. Mae'r rhai dweud yn dalent cyffroes a'r eithrol. Weith eto, cyfri'n cyrraedd 2 ar un o symudiadau Stewart. A beth bynnag ddigwydd, fe fydd Stewart yn fodlon iawn a'i berfformiad yma. O rywle, mae'r bachgen ifanc ysgafn yn cael yn erth i hercio ac i rwystro cwib. Un sydd ei angen, cofiwch. Wel, fe gychwynodd y dorf ar ochr Danny Boy Collins. Dyna mamheaeth am hynny. Ond mae chwarae bywiog Tony Stewart wedi ennill cyfeillion iddo fo hefyd. Bach iawn yma. Y dyfarnwr John Harris wedi gorfod i ymyrryd hefyd. O, peniad bach sleu gan Collins. Y malwr braich wedyn. A dybed yn ara bach ydy Stewart yn colli ffordd. Cychwch mor uchel mae Collins yn gallu taflu'r gwrthwynebydd. Dydio mae tryma, mae'r rhaid dweud hynny. Mae Collins yn gwneud gwaith effeithiol a mynd am y malwr pen efallai. Mae'r cwmpen glin yn bosib byd arall. Ond am y malwr i'r cynfas a mae'n mynd yn y diwedd.
a dyn dewr iawn fydde'n darogan llawer mwy o ddyfodol yn y gystadleuaeth arbennig yma i Stewart. Mynd am y torol cef yn chwilio am ildiad. Dim ildiad hyd yn hyn. Ond y cael ei droi. Ac dybed os ganddo fo'r nerth i atal hyn nawr. Nag oes wir. Mae'r cyfri yn cyrraedd 3. Ac ar ôl gornest fach ar dderchog, buddigoliaeth i Collins. Gwmp buddigol i Danny Boy Collins o Fryste. Rôl cymrydwyaeth i Tony Stewart. Gwellion. Rôl cymrydwyaeth i Ddai Rysfyr.